Lah, lakek tangannyo. Yo kan? Di balakang tu je pungguang awak. Buaniang tu. Ha, beko sore-sore beko, mungkin sudah mandi nyo. Lah dingin kapalo tu baliak. Ha, nyo datang, Da. Bukak singlet Uda ko, Da. Yo kan? Untuak a, ha, inyo se bukak. Tu nyo sakik, Da. Maafkan ambo yo, Da. Nyo ado nan agak ijau nyo ituan nyo. Nyo baco lo subhanallah mamicik tu. Subhanallah. Apokoh ambo mandandam ka inyo? Ndak. Ambo babaliak sajo. Galak ambo, ndak baa lah ambo maafkan. Ha, langsuang ambo cium. Sampai anak limo. Ni bapak-bapak ini. Ha, tu. Kalau dilawan tu ndak jadi anak limo.